Awe tambe den studio nos tin Aruba Medical System. Bo bisa e nomber korekto, Esmeralda? Korekto. Korekto. Ki bo bisa korekto? Ama. Ama. No, no. Mi bisa ama, mi bisa Aruba Medical Assistant. Bo bisa korekto? Assistance. Bo bisa korekto? Ja, korekto. Korekto. Ki bo bisa korekto? E nomber. E nomber di kiko? E nomber di e kompania. No, no ta kompania, e ta un organisashon. Un organisashon, fundashon. Si bo bisa, si bo bisa kompania, nos ta wòrdu kobrá pa esei. E ta un organisashon, non-profit organization. Pero nos tin awe huntu ku nos, konta nos, ken bo tin kada banda di bo? Eigenlijk e ta straño pa bisa su nomber, pasobra ami konosé solamente na su nickname. Dus BC na mi banda, Big Chief. Pero awe e ta ku un otro pechi bisti, e pechi di ama. Korekto. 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 Pero na mi otro banda. Asina e mapa korekto? Korekto. Asina bo nomber ta? E no kere bisa su nomber ainda. Es kon bo real name ta? Mi real name ta Azria Palm. Na papiamento bo? Azraya Palm. Azraya Palm. Azraya Palm. Ok, nos tin Alzheimer Palm. Na undo bosnan tin awor ki mawak ma yega wak boso ariba kaya bosnan ta surgi komo un un first aid tambe na diferente evenemento. Konta nos un tiki mas di esei. Bueno, e ta asina aki ku nos ta wòrdu pidi ora ora tin diferente aktividat deportivo. Hendenan ta hasi yamada na nos pa nos tei pa kualkier kos pasa ku nos tei nanan dus prome ku yegada di ambulans. Dus eigenlijk e prome minuutnan kaba nos ta take care di esei. Pa ora ambulans yega e pashènt ta stabiliseer ku nan por bai ku nel. Esei ta basically lokual nos ta hasi. Ami tin otro pregunta. Tin hopi kompania dor di nos ta traha den turismo, nos servisio semper ta ku hende, semper kontak ku hende. Seke boso nan por hasi por ehempel CPR tambe? Korekto, korekto, si, si, si. Ok, na mi otro banda mi no ta skucha ni un palabra pero ta wanta e mic si. No, ta Astrid ta papiando. No, pero Miguel, ok. No, no, no. Mi ta- Banda bo banda. CPR, splika nos kiko ta CPR. Kiko ta CPR? um, mane bo ta wak riba kaya kon nan ta duna. Um, ya, mond op mond, pushamento riba, presmento riba e pecho ke men, esei ta praktikamente CPR. Ora un hende bo ha witness un arrest ku el a kai bo dilanti, el a kai flou, e no tin pulso, e no ta andando rasea, bo ta kuminsá basikamente ku CPR, ke men e promé minütnan, e promé dos, tres minütnan esun manera ta yama den golden hour. Esei ta e e parti prinsipal ku e CPR tin den dje pa yuda e e e persona den un kaso asina ku e por resusitá bèk, ban pone asina. Ok. Awor tin hopi kompania ku den servisio semper no tin un hende ku tin promé ayuda, ku tin CPR, ku tin tur e requirements. Bosnan ta hasi esei pa otro kompania tambe ku si ta buskando hende of ku no tin e CPR, bosnan ta duna kurso tambe? Sigur, nos ta duna kurso tambe. Ta depende kiko e kompania kier pasobra bo tin first aid i CPR tambe. Bo tin first aid, CPR i AED. Ke men e ta e ta e ta un pakete ku depende kiko e e kliente kier, anto nos ta ofresé a base di esei. Mi hopi hende ta semper nan ke first aid tambe manera por ehèmpel di kemadura, kiko nan mester hasi òf un kòrtá tambe nan ke sa e parti prinsipal e tambe den un workplace. Ok, mi kier ya stress riba dje kon belangrijk e ta pa tin un persona den servisio ban di turista of ban di hende lokal of ban di un hende en general ku tin first aid i CPR. E por hasi un diferensia di bibo i morto, korekto? Eksaktamente. No hasi tin hopi hende ku semper ta bisa ai ta nada. No, e por hasi asin nada. E ta un guia of of un persona ku ta traha den ofisina. Semper ta importante pa tin un of dos den fula kompania ku tine. Pasobra e por ta abo, por ta ami, por ta anybody. So tur hende por haya atake kurason. Tur hende por haya problema ku ku el a kome algo, el a bira malo. Un kos tambe Esme e no ta pa kompania so, e ta na kas tambe. Pasobra si bo wak bon tin hende malo na kas. Anto kiko nan ta kore hasi? Nan ta kore yama 911 ku eigenlijk bo ta bo ta. Si, bo ta perde un tiki tempo ku si bo tin un hende getrain na kas, dus den first aid, ku e minuutnan ku bo ta perde pa yama, bo por hasi algo, bo por hasi un diferensia den un bida di un persona. Un otro kos tambe ku ta hopi importante pa bisa wak, no ta tur hende ta gusta wak sanger i nan ta kuminsá bo, no e kos ei no ta pa mi. Fine, bo tin ku respetá e desishon einan, pero bo tin tambe e fanatiknan ku ta nan sa nan scope of practice, dus kiko nan mag, pero tin biaha nan ta bai over djesei, anto esei tambe ta peli, bo tin ku watch out ku esei, no? Ku ta play doctor. Exactly, manera si bo tin un accident cuanto doctor bo tin, cuanto hende ta bira doctor e momento einan. Mi por duna bo un ehempel, mi a yega wak e kos ku normalmente e tabata usa mouthpiece pa duna mouth to mouth. E persona no tabatin mouthpiece, e tabatin un pida plastic, el a pone riba dje, el a lubida hin ku un buraco den dje. E persona hera bai, dor di el a kere play macho i el a lubida ku e mester hin ku buraco. E ta hopi bon pa tin un hende semper den kas den kompania nan unda ku ta kusa di dje. I no bai wak online kiko bo tin ku hasi. Bin siña di bo mes, serio. Korekto. Awor ki nan nos ta bezig, nos ta produsi algo, nos ta yam'el awor ki nan CPR krioyo. Pasobra uno e ta na papiamento y e ta produci na Aruba. Y cu esey kico nos kier haci? Nos kier pone e prome stap pa nos localnan por tin acceso na wak e video. Pasobra bo mester bo tin hopi hende grita cu si, pero ya, gobierno esaki, gobierno esaya. Nos a bisa bo sa kico? Ban hacié a base voluntario. Esei ta bai wordo publica de dia kinanan. Dus ora bo tin chance bo ta gewoon kleke, bo ta wak-e. Y si bo ke echt un curso den djele bo ta tuma contact cu un di nos y nos ta duna bo e curso cu na final bo ta haña un certificado cu bo ta certifica pa haci CPR. Tremendo. Ban un rato, ban wak e video aki tambe. Y nos, y pa hendenan por wak e y esnan cu ta na radio nan por scuch'el tambe. Y nan por tin un idea, despues nan por bai tambe online y wak esei riba YouTube, Facebook, Vimeo, Video Aruba, tur e website di nan, bo por bai wak esaki tambe. Nos tin tambe di bia, dus e demostracion di boso nan con pa duna eigenlijk e CPR na un hende grandi, esei ta importante, pa un hende grandi. Ban con ele. Anos ku ta forma parti den e komunidat di salubridat, nos a bin ripará ku atake di kurason den nos komunidat a bira algo hopi alarmante i e ta algo ku ta dia pa dia birando fatal den nos komunidat. E síntomanan ku bo por ripará si ku un persona ku tin atake di kurason ta e ta kuminsá keha di hopi dolor den pecho, e ta soda, e ta bisa bo e ta kòrtiku di rosea, e dolor ta stral uit na su nèk, sea brasa, e tin gana di saka, su kabes ta drei konstantemente. Awoki nos ta bai over pa mustra bo un ilustrashon di kiko a pasa òf den un kaso ekstrem ora un persona haya un atake kurason i e bai òf. E ta bai over, nos ta bai over la CPR. Safe, ke men wak si sinta safe pa bo ke persona pa bo kuminsá aserká e persona. Bo ta yega serka la dje, dale dos biala su skouder tur dos banda. Ke men bo ta papia ke persona, hallo hallo, bo ta yama el a su nòmber. Bo ta wak si el ta halando rosea, bo ta bai check esaki, bo ta wak su pecho si e ta bai ariba. Si bo no ripara ku esakinan, bo no ta sinti rosea ku e pecho ta bai ariba, bo ta kuminsá ku CPR, manera nos ta yam'el. Nos ta buska promé e middenrif di e pecho, ke men bo ta sentral di e pecho i bo ta bai kuminsá duna hart massage. Ok, loke ta enserá, bo ta pone bo mannan stret riba djele, ke men ku peso di bo kurpa bo ta hala mas serka di e pashènt. Bo ta kuminsá presa riba su pecho. Loke nos ke yega ku esaki ta un range di shen shen kompresi pa per minüt, pero tin hopi hende no ta logra esaki, bo ta yega den 60 pa 80 tambe ta bon. Kòrda semper wak e posishon di bo man pa prevení ku bo ta bai kibra repchi hasi mas daño na e persona. Nos tin Alfred ta hasiendo esaki ke men e ta poniendo full e peso di su kurpa, man stret, e no ta sakudí su kabes pasobra bo bai sakudí bo kabes bo ta bai tin chèns di saka i ta bira dos pashènte ora. Ok, esaki nos a hasiele por lo menos dos minüt, kòrdando tambe ku bo tin ku yama 911 si bo wak esaki la kas, sea la skol, famia, un hende kai hasi kai bo dilanti ke men kòrda semper e number ku bo tin ku yama nuebe djesun pa duna informashon kiko a pasa, duna bo number di telefon, bo adrès korekto i bisando e persona ku si bo ta bezig ku CPR ya pa e personal di abulans prepará esaki i yega na tempu. Ok, kòrda semper ora bo ta dunando CPR, bo tin bo material nan ku bo, bo haskun. Loke Astrid ta ilustrando awoki ta e face shield. Loke e face shield ta hasi ta protehá bo mes kontra e pashènt. Ke men, den otro palabra, bo ta pone over dje boka pa hasi full over di pashènt. Sei si e pashènt bai saka, e no ta bai over, bo sa bo tin kontakto ku e sakamento di e persona, paso bo no sa kiko malesa e persona por tin. Um, awor Astrid ta bai demostrá esaki. Ora bo hasi esaki bo tin ku supla dos rosea semper, wakiendo le pecho, wak si e pecho ta bai laira. E ora bo sa ku bo kanal di aire ta habrí ku e roseanan ta bayendo aden normalmente i bo ta kontinuá ku e kompresesnan manera nos a bisa. E siklo sta 32, semper bo tin ku pòmp 30 biaha i duna dos rosea. Esei nos hasi enfatisá pa esunnan ku tin konosementu di CPR i hasi esaki pa dos minüt semper i manda un hende yama nuebe djesun i pa nan manda e ambulans mas lihé pa bo i kòrda semper duna bo adrès korekto, bo number di telefòn korekto i kiko ta pasando le kas, kiko e pashènt ta sufri di dje pa nos yega mas lihé posibel serka boso. Esaki ta konsehonan di nos komo organisashon ama durante un kaso di CPR. The best music, the best DJ, the best sound. Every day. All the hits live here. Better believe that. 98.9. Cool FM 98.9. Eso me gusta. ¿Qué tienes en mente? 100% uninterrupted direct digital feed. Straight to the pleasure zones of your brain. Cool FM. Cool FM.